Thabai de. Khaji ke makan na, last. Kethat avo-ok, alu, anke la dido ke-er akrok pu anlo. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Pini netum hem vang, rong vanglo. Rong vang apor chelong mane lahai ta netum aphan bi-ok, phak-ok lahai nangvanpilo. Bi-ok abangke tunelo ne hem niti, klengpi abang tunelo bi-ok pen phak-ok ke. Ke non ne ketun abangke pilo bo-ok he, hem kethat, pilo avo si ne abang non tunbomlo. Netum kevang apor chelong mane ne ta vo nangthatpilo he, ma lason ne non abang ne lahai tunbomlo. Anke amo netum Diphu pen evang ahut chin ta vanpi non ekdom. Latum hedi chin pen kejui loklo ne nangpaklang ponpo, online si order pi ne hem nini ke amoi so mati akeng ta so. Amat online order pi abangke netum rong vangve aphrang hala ta bostu tu nanglerok ma netum non rong vang ahut vang longloklo, lasi non nangpaklang thupo de latum son son si kejui ma laso chin pen. Laso ahan abangke hem kethat avo-ok, alu, anke la dido ke-er akrok pu anlo, labangke alang ahanlo he. Anke bi-ok ta dolang, bi-ok nangpaklang ponpo. Lapu ke bi-ok men-etlo. Anke phak-ok ta do asap o. Ke phak-ok pen han si rong. Wow, nongve ke han dopiklo. Alangdung pe, alangdung me pola. Abang alangdungpo. Han along dun aphan pu lang paso lo ne. Along langdung ponpo alang han. La bo-ok pen alu dido krok han ke ne si ketun nangke, pilo bi-ok pen han surong pen phak-ok abangke hala ne te he. Aklengpi si ketunlo. Malo la. Ane chophan lang ready laplo ma? Jok pen. Non pen ready laplo. কেনেকা লাগিছে ঘৰত আহি? ঘৰত আহি? খুব বেয়া লাগিছে, খুব বেয়া, খুব বেয়া। তই নিজৰ ঘৰত অহাটো বেয়া লাগে নেকি? ভালেই লাগিব। এনেতো ভাল লাগে, কিন্তু কাম কৰিব লাগিলে খুব বেয়া লাগে। ডিউটিতো কাম কৰিবলগীয়া হৈ যায় যে। বেলেগ কাম নাই। ঘৰত ইমান কাম কৰিব নালাগে। या, अभी खाना खाने के लिए अभी से, अभी खाना खाने के लिए अभी से तो हो गई, हाँ, अभी से पानी सब रेडी कर लिया है खाना खाने के लिए। ये बहुत ही अच्छा हस्बैंड है मेरा, बहुत मतलब। वहाँ पर वहाँ पर क्या? ऑर्डर देने से सब कुछ मिल जाता है। बुलाने से सब कुछ आ जाता है। हाँ, अभी पानी, सब्जी वगैरह। दाल चाहिए, राइस चाहिए। सब कुछ। और यहाँ पर नहीं मिलता है क्या ऑर्डर देने से? मिलता है तो। ऑर्डर देने से क्या होगा? क्या? बीवी का गाली। झूठ बोलता है ये। क्या? झूठ, झूठ। दरअसल ये झूठ है। ये आदमी बहुत झूठ बोलता है। मैं इसको कहाँ गाली दे सकूंगी? ये उल्टा मुझे ही गाली देता है। अभी कौन काम कर रहा है? बोल। अभी काम कर रही हो, मैं भी काम कर रही हूँ, हम दोनों काम कर रहे हैं ना। मैं तो थक गया। थक गया। खाना खाने के बाद रेस्ट करने को मिलेगा दे, ठीक है? वाह। काम में आया है ये फैन ना? हाँ, बहुत काम में आया। बैटरी भी बहुत लास्टिंग देता है। हाँ, लास्टिंग देता है, क्योंकि गांव में लाइट चला जाता है ना, इसलिए रात को ये बहुत हमारी, क्या बोलते हैं, काम आता है। बहुत ठंडी हवा देता है। वाओ। Khaji ke makan na, last. Para kejan ke, bo, chi kejan kejan hore. Is kachin den, oh. Na kahai drai jat na ba? Uni sasa sa ini. Nana isi khat star pune. Singsi ko arsi ong bidi sida pantanen. Oh, bidi sida, oh, bidi thang pantanen. Oh, bidi sida pantanen. Oh, sing bidi thabi nangkan. Sita, sita. Ro, ro. Isi practice. Oh. Oh, isi bidi sita thabi nang. Oh, bidi sita thabi dong nang na. Netum chin hini vanpilo kali, ne hem asomar abangke aning ke karong thuso kalilo, latum abangke kejui ahormu tin koklo, kai theklongle si theklonglo mati di. Aphi alomso dam charlilo, anke latum abangsi chithidun joklo, arloso abang hedi rung pon tang titilo, rung ponpo anke hu hem arlo an ponpo. Hem arlo pen angkohong anang rung thu van thupo. Pinso so ta non abang chithidun loklo hedi. Ahormu ke asap ardik hoi hoi anta hedi koson tong kerung un-e, laso so abang theda thetan mati. Laso anang rung tang titilo. Nang rung tangpo anke aphi adung an ponpo he. Aphi adung an ponpo anke laso angsong along arlupo. Siri asonsi bonaipo de lahai. Laso angsong pen arlupo anke nangchonpo. Aphi aphan asap ta pipe pot longle kedam charli langpo hedi. Kehang ta kroikre pinlo, latumsi chithi chithilo. O lapuson arlupo anke laso angsong pen nangchonpo he. Anke la pinso so ta kachithidun loklo mati di, latum abang akeng ketekok, kepaklang lo, to la pinso so abang chinidetlo mati di, chin pu arloso so ta chinilo he. O la hini achin vanpilo, la isi abang en-e la kethe abangsi banghini ta kachithi, non abang la akeng ketekok, kecheplanglo, thene acting paklanglo, to lasonsi damning pa bong aphan paklanglo he. Evening day. हम लोग माँ को, मेरी माँ और मेरी सासू माँ और उसके बाद दीदी की सासू माँ को हम लोग घुमाने लेके आए हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पर रेस्टोरेंट में हैं, कुछ खिलाएंगे उन तीनों को, उसके बाद जाएंगे वापस घर। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। Pini ke nepei, ne nepi lapen nete anepi, latum abang kethom aphan dak Phuloni Bazar along isi restaurant asoso do ladak hedi, and latum abang kethom aphan nangpacho aphan abang sob chow si choi tho, aning hang-o chow ke hedi. Inut ke nepei abang ke ok choche mati, ok choche, lasi laphan abang ke veg chow, latum an abang ke chicken chow si chopo, lake vo ok choche aning hang he. Lasi non ke bonai sek latum lam chingki loklo, ne photo thai-etlo, video bonai-etlo, ne non nangpaklangpo dei. Ne hem ne ke lam ningje loklo, arlo si dolo ho, ko arlo si. Oh, lapu hu lahai ke ha. Alam abang ke hem do-ong-onglo pusi, Phuloni an nangpajui kevanglo. Dak bojar arni kangsam bang athom aphan nangpajui kevanglo. Nete hem abang ma nangke latum aphan ta jui mang pulo. Dak nangjui aphan abang. Anke pini kepajui aphan pulo he. Jui-etlo mati di, non abang pachopo. Kejui ahut abang video en-edetlo, kejui dam ahut video abang ke. Non la kecho ta video nangpaklang ronglo. Paklangpo dei arlo aning parong neng lasonsi majok aphan ta. Latum ke kesarlo mati di, lasi un an ke aning parong long nangpapor do ahut pulote. Lasi bang athom pini hodai chetongte arji ding lo, bang athom pini chetonglo. Lam chingki loklo latum. Ne video longver atum abang ke nepei pen ne nepi aphan abang ke chinipo, athema ne video along theklong longpo mati di, nete nepi abang ke hedi. Hala blouse akelok pen pekok pink color kechekok henlo, non latum aphan chicken chow pachopon bomlo, nepei abang ke chicken choche veg chow cholo. Kepajui mane, kehelo kepajui pon thekthedetlo hedi, la apor asapso vet do setame phang-ok-o pu amat gari pen alamso pajuilo, pajui-et pen non arni kangsam apor abang dak chicken chow pacholo. Lasi pei po nepi lo hai atum aphan ta asapso apor chipi ning, majok ta. Jongsi ne video kelang pen ning samjin pulote ne channel like, share, comment, subscribe nangpitha. To next vlog along chetong thunang, kardom, bye bye.